มหาสังฆทานสำหรับญาติโยมที่รับเป็นเจ้าภาพ ก็จะมีชุดละ 1,000 บาทและ 100 บาท ส่วนชุดละ 1,000 บาทนั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง พระพุทธรูป 9 นิ้ว ซึ่งเป็นพระแก้วมรกต สอง ไตรจีวร สาม ข้าว อาหาร ของหวาน ของคาว มีความหมายนะ ตัวเลข แล้วก็ผ้าเนี่ย 89 ผืน พระชนมพรรษาของในหลวงเนี่ย 89 เขาบอกว่าบัณฑิตเนี่ยคิดอย่างมีระบบมีระเบียบนะครับ 30 กับ 89 ทำถวายในหลวงด้วยครับ ถวายพระองค์เจ้า สาธุ อนุโมทามิ สถิตอยู่ในใจเราตลอดเวลา สาธุ ก็สมปรารถนานะครับ เราสมปรารถนา สาธุ อนุโมทามิ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, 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 anumodāmi.